Khulumkha, norokno jotono belai khe hambai, kok abai khainai rokno. Chwng tini o jaga o Hoku Twisani Palania Ruaja kami hinwi chwng kaisa jaga o phaisok baikha. O jaga o chini takhuk Kiran Mohan Tripura, bo thangnai bisi o kaisa accident wngmani bai norok nugwi mano, oro kisa camera norok bo khlai di. Bini yakung bai thangkha. Yakung baimani yagulo tabuk o jaga o rod dajak. Phiya bini rod khuluknani o masni last dige na, last dige o rod khuluknani bwkhak thangwi tongo. Hwnkhe borok swkango bo haino borok o treatment khlainani thangtini bongni je tong kwrwi jotono thungkurung mui paibai sukha. Bongni mansak jora twi borok khlaikha. Tabuk aboni bagwi borok public ni help nango. Nwng hai ang hai borokni help nango. Tini o jaga o chwng mansak jora twi chini yango chini okra tongo, borom gwnang Rotish Tripura, bobo bini mantwi kisa misa rikha, ang bo ani mansak jora twi kisa misa rikha. Phiya abo bai bongni treatment ni bagwi sufficient wngya, am bagwi nongthani ang khulumjao chini takhuk Kiran Mohan Tripura ni wngwi norokno chwng o jaga o bini bank account number riwi rinai. Please, please, please norok bono kisa help khlaijadi. Nongni help bai bini nukhung cholinai. Bini nukhungo chwng nukha chwrai khoroknwi tongo. Khoroksa KG 1 pai class 1 o kakhana. Tei khoroksa hwnkhe tabuk school o admission wngya kho. Bo bihik bwsa twiwi bini nukhung, bono o nukhungni naikolnai, main naikolnai plus o nukhungni main uparjon khainai ba o nukhungno chalokno bono tongmani. Phiya bo se tini omo hai khe yakungo rod riwi kwlaijak hwnkha khe bini nukhung cholinani bagwi belai kheno problem o tongo, belai kheno kosto o tongo. Tabuk nwng hai ang hai Tiprasarok jodino swkangwi phaiya hwnkha khe bongni nukhungno chwng swkangwi tubunani bagwi kisa problem wng thanai. Ang bagwi nongthani ang paithago tei waisa haino hai khulumjao. Please norok borokno help khlaijadi. Bini account number chwng riwi rinai, a account number o norok borok jotono kisa misa ri chubachu khlaiwi o masni paithak salo ba o masni last dige o bini obo rod khuluknani bwkhak thang tongo, o jaga o norok help khlai bono chubachu khlai rohordi, bini nukhungno norok mwthangdi, chini dophano norok mwthangdi. Norok jotono no ani khulumung yapharwi ani kok kwcharmung orono belai belai hambai. Phainai rokno bokho wngwi, mane, bwkhaktwi ang jotono koimung, ani koimung kha abono. Ekjon khoroksa mumursu rogi, je rogi bini kotok serious condition wngwi tongkha. Bini purapuri songsar pura ochol wngwi thanai, jodi bini yakung hamya hwnkhe. Hwnkhe bini yakung tabuk je derai tongmani abo khuloknani thik jora sophai tongkha. Bini ekta gorib poribar pura bini o khuloknani moto bini serokom rang poisa kwrwijak, kaje bini sahajyo khub dorkar nango. Hwnkhe sahajyo chini bwkhaktwi chwng japhari sahajyo khaijakha. Aipho abo bai ses kok ya. Sobche borok wngkha lukurokni jotono oro koimung, norokni borokni jotono sahajogita bai. Bini jahate ekta bini poribar bo susto wngnai, bini poribar jahate susto wngthok. Aboni babe je japhari kosto khe bini account o, bini account o chwng logwi khainai, bini account o madhyome jotono chubachu rwgwi bini poribar no sochol khainani bagwi, ebong ekta poribar no ekta chwng tisanani bagwi jotono koimung tongo. Karon tabuk wngkhe je ekta bini je ochola obostha wngwi tongmani, ei ochola obostha dirgo mas jabot bo tagal kwlai tongkha. Tak je bini pura muti tabuk khulokma kha hwnkhe bo motamuti ekta susto dige thangnai. Kintu bini rang poisa kwrwijak besara. Hwnkhe ba rang poisa ni bagwino tabuk ei obostha kwlai tongmani ba. Ei jotorokni chubachu, chini torof theke to chwng chubachu rwkha. Hai phano taibo kaham chubachu, taibo chwng bibhinno dige chwng uansuklainai, bibhinno bhabe chwng bono sahajyo khainani bai chwng uansuknai. Hai phano lukurokni sahajyo se sobche kotor wngnai. Joto jodi contribution rok khailaiwi jodi bini songno sahajyo khaima kha hwnkhe bini poribar sochol wngnai, bobo kaham khai wngnai. Abono koimung jotono elakani protibesi, tarpore bibhinno elakani wngthok chini lukurok jahate bono chubachu rwjathok. Aswkno khulumung, jotono khulumkha.